belaikha hambai tei sari kaham puileno joto sini nai tongnai sini warriors of Merry Christmas tini 25 December tai sing belaikha tini khatungo white yap mandai ni torof theke tini sini khorokto bai bora khati sini andaro bini nukungo khana condolence pandangnai o condolence pandani bagai condolence ni bagai sing chuba chu khaina ni bagai white yap team ni hote phaisok kya tai ang sini white yap ni warriors somo belaikha hambai especially sini town committee ni secretary tongo sini takuk aizak Sodor district ni sini member tongo sini takuk bapti oba haikeno sini mande white yap ni block vice president tongo sini takuk lal bahadur sini takuk birmohon ga oba haikeno sini takuk sopon dak utise subzonal ni vice chairman tai subzonal ni member sini takuk bongkim oba haikeno takuk sini jutis tongo purbo dina bondu ni sini member tai kabangma sini warriors so sing blaike khatung khaja kai je chuktui sini bisingte collection thaye obong ni hard time o boroni kosto tukuni time sung kabangma rime afano sung kisasa je sini chuktui sini baino support thaina bage haika tai bini yago sung handover khai rekha buskangni salote bo white yabro sung wan sugo je chukti khai sumoba haikeno chubai thangnai sini bubagra ni tuidul mungbai bubagra sawo kaisa te kaisa no chuba laidi hamjak mungredi khairo pungredi oba haikeno tipra sarok buskango sung agok nani obono te hambai oba haikeno joto jagano ang joto white yap ni team rok from boijao jani jani para jani jani bc jani jani block rogo oba hai samung ahamno je chukti chuba lainani bage hambai Basoro, maniro, hambai reburo. Tai nogo khai chere khorok ninyo na bai nini. Oke. Dah. Like ya hambai.